Police Department. So, ban ai khublei ke kumjuru yo SP jong ka Hamren. Ke ai khublei lang, jingki kwa ban pentip iphi kumne, hadin ke jingki kren. Ba na kaliang jong SP jong ka Assam ro. Ula kongo, ban wengno, ya ketika gate, ban penombo police yo. Pai ba nong sung bi. La itip ba kadang don hapdeng jong ke jingki pun baik kut baik sam bro arteli. Ban Meghalaya ban Assam. Tinaman kata na kaliang jong phi ro, phi dei hi ban im, ban yai don akor don borom, menmit menyong ro. Kirpat ik na samla menmit menyong him dei ban yai ban ikian. So, teman inang pun baik put baik sam menta, him dei ban ilek luma. Menmit menyong lai setang ladon emergency ba pang ba sitom. So, him dei ban ilek luma, te phi ilek tok siying, songsuk siying. Ke na kaliang jong ang ai khublei phi baro, ba phi tong phi ba slor, ban yawan lang phi sini. Jingki teli kalau ka bor. Tengah ai khublei sai sin pat i police jong i, SP ba don borom jong i, magistrate jong i, border magistrate, nangkai ADC jong i, ban pungjo na kaliang Assam, i DSP jong i, i Baphawa ba dei in charge jong Mawsnai outpost, i ai khublei ki baro, ki bala sim khia, ban wan ban yarap nang kata jong ki, i ai khublei, i ki baro, i pai ba nang susnong, i lek sok nang saying, wat mi pun mi jeng klumar so. Kular em kumta? To, lek nang saying, na kaliang jong Police Department jong i, kila suthuk e ba dei ban le. Tapi lek sok nang saying, tang kumta khublei shibun. You cannot do this. If you do this, you create problem for you and for me. No, that is okay. Joking, they should not manhandle people. No, they cannot manhandle people. No, that is very wrong. Checking yours, your people are doing, my people are also doing. But then in a proper manner, no, in a manly way. Outpost bilo, labangso outpost abang penang an arni dinglo. Pudam pulote ni 10 ni 15 an dolo. Labangso outpost abang ke kopima, permanent solution kalidet abang ke lahelo, labangso outpost abang order avedet. Amatsi pini la hapu SP pu SP chetonglo, latum charjulo, nangtum dak gate kebi lapen ke nangtum dak thana kedo order dolo ma pu charjulo he. Laso charju pen amatsi order abang ke avelang seta ene SP pen sedak dolo, pen tum nangdochot pulo mati. La amatsi la SP yan chengkelo, nang ladak abang ke rong penak an chekormar detji. Apot an lasi non det de, aphi phi ta alam dobom ji, lasi nang ladak pen abang outpost abang chuthai pon tlono pulo, lasi la amatsi hala pu alam si kekroilo. Seta alang ne ye ne labang kali. Nathu SP abang ke. Je ne jagat ne kopima klem ne si klempo. Aru netum lason ahut nangpechudut ha pu netum vangve. Nang netum adim ta nangtum ta lapuson an ke nangne pusi alang pu nangji pulo ta alang labang pupedetlo. Seta non a solution akeme thu abang ke, itum aphan akeme kevang thu abang ke lahelo. Pini ladak pen damjoi pu seta Penap penapdik amat la CRP atum abang ako chevang thupo. CRP atum chevangdet aphi lo pulo tangte nithom niphli angbong amat non ladak thana permanent order nangpipo pusi mo CEM aphan ta direct ne phone lo lapen CEM abang ta ningjelo. Lasi la angsong alam abang non amat pile-etlo, lasi itum ladak kedo-an arat atum seta ning the nangpo lapen ke itum ning kebi nangji alam ta ave lapen laso thana damjoi pen ke thang akeheno ita avelo, non permanent athana si itum kelong thupo. Ante ghotona ke kopi kopi do? Alam abang ke patuve ajo hala hansu kejor dam atum vanglo tovar an khangdunlo. Anke nangtum jarlu pharlo no lom chainong kanghu do, chainong kanghu do. Lahai kopi apotsi nangtum jarlu pharlo damveret ma pulo, lake thakdun abang bang ot e thakdun rong, chedan rong apotlo. An police atum ke chedanlo pulo tangte lasi police atum ke thengvekpo. Lasi mo la Meghalaya SP aphan ta pudunlo, police kenhok ta humanlo, nangtum ta keme kali, lapu atum ta keme kali pu ne pudunlo kante. Athe kopi apotsi ante Series Thangkeu ke bang surrender det aphi apor hem damsi nangtum ta apdam bop. Lasi nangtum ta chokche, lapu atum ta keklem ke chokche dolo. Lasi nangtum angbong che compromise ra, thana uthai phlot anke nangnelo pu ta ne pudunlo, ta latum pulo, itum SP chikro dang da nang alam nangpo angon nangne pu, lasi ne ta thangta pudun thu se lo. La anatlo alam abang ke, pini alam ke.